20 ноябрьда пала правазын арачылаҷаң кӱн таныхталча. Аны хоостыра халых пірігістері паза чоннаң тоғыс апарчатхан устаныстар пала правазы сайбалчатханын ілезіне сығарып, алай ба анзын азынада тохтадар ӱчӱн іҷе-пабаларнаң паза олғаннарнаң тоғазығлар иртірчелер. Асхыс аймаанда пу киректі хайығда тутча Хакас Республиканың пала правазынҷа нандырығ тоғызын апарчатхан кізінің полысчызы Валентина Сунчугашева. Ол пу тоғысты 2013 чылдаң сығара апарча. Асхыс аймаанда пу кирекнең айғасчатхан улусар айланчатхан кізі саны чыл сай хозылып одырча. Пылтыр 10 азыра ла кізі полған. Пу чыл тізең 20-ге чағын сурыныс кірген. Ол санда иң удаа учурапча сӧбіредегі теелізіглер, анаң даа пасха сурығлар. Мында ӧӧні пала правазы сайбалчатханын тузында тохтадары. Мин сағынчам, сӧбіреге чоохтирға, пірдее чалтанмазыннар, хорыхпазыннар, айланзыннар. Пу, ниме, ибде кемні хыйыхтапча, анда, я, пірезі полча же. Семьяда паланы хыйыхтапчалар. Или ипчіде кізіні полча хыйыхтапчалар. Андағ сурығларда, мин сағынчам, мында чазырарға кирек чоғыл. Ол уже палаларға ниме итче, тиліпче. Палалар, ниме, уйан ӱгрен сыхчалар, оларның хазыхтары уйан полча, ӱгрен полбинчалар. Пістің хазнада полған на пала толдыра чуртас оңдайларында ӧзіп, тиліп одырар правалығ. Аның ӱчӱн іҷе-пабалар оларны астатпин, хазыхтары сайбалбин, паза оларға хорғыс чох оңдайларда тударға киректер. Хайдағ сӧбіреде ӧзер пӱӱнгі кӱнде пала, таңда чон аразына андағох кізі сығар. Индіркі Тӧӧдең сыххан Настя Чанкова позының сӧбірезінде чахсы ла кӧзідімнер алча. Мин чазыхлабын пу чуртта, мині іҷе-аба хынчалар, олар меге полысчалар ибдегі тоғыс идерге. Олар минең пірее ниме сураза, мин оларға тоже полыс пирчем. Мин хынчам, чтобы пістің полған тоже паза площадкалар, чтобы аҷа паза паба прайзыны хынғаннар, чтоб полбаан детский домалар. Пӱӱл республикадағы пала правазынҷа нандырығлығ кізізер иң кӧп Ағбан городтың чуртағҷылары айланғаннар. Оларның саны 35 процентке читкен. Хара Тастаң 15 процент, Асхыс районында 5 процент, Таштыпта тізең 2 процент. Полған на паланың турыстығ ӧзерінең пістің хазнаның таңдағы кӱні пик палғалыстығ.